الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، вай дуьйцур ду тахана, إن شاء الله تعالى, СаӀид ибн ал-Мусаййибах лаьцна дуьйцур ду-кх вай. سيد التابعين, табиӀинашан эла ша хилла волуш волу. Ибн Ӏумар шен хьокъехь аьлла волу: «لو رأى هذا رسول الله لسره». Делан Элчанна, صلى الله عليه وسلم, хӀара гинехьара а самукъадер дара цунна. СаӀид ибн ал-Мусаййиб ву-кх иза, Ӏилман Ӏелам стаг ша хилла волуш волу, бакъдерг аларх кхоьруш ша хилла воцуш волу. Ӏилма а, Делах кхерар а, и АллахӀ вовзар а шегахь хилла волуш волу. СаӀид ибн ал-Мусаййиб. И дуьнен чу шен деда асхьабашах, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, асхьабашах хилла-кх цунна, СаӀид ибн ал-Мусаййиби деда. Иза дуьнен чу ваьлла халиф Ӏумар, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Ӏумар заманахь дуьнен чу ваьлла иза, иза халиф волчу хенахь. Ӏелам наха аьлла-кх цунна хьокъехь, цу СаӀид ибн ал-Мусаййиби хьокъехь аьлла-кх Макхьулас: «ХӀара дуьне даьккхина го тесира ша Ӏилма лохуш, СаӀид ибн ал-Мусаййиб санна Ӏилма долуш стаг ца карийра-кх шена». Иштта аьлла цунах Ӏали ибн ал-Мадинис: «لا أعلم في التابعين أوسع علما منه وهو عندي أجل التابعين». ТабиӀинашна юккъахь, табиӀинаш уьш Пайхамар асхьабаш гина цаьргара Ӏилма хьаэцнарш бу-кх уьш. ТабиӀинашна юккъахь тӀех Ӏилма долуш, шорта Ӏилма долуш гина ма вац шена СаӀид ибн ал-Мусаййиб санна. Иза шена гергахь, боху Ӏали ибн ал-Мадинис, уггар тоьлла болчарах ву-кх иза табиӀинашна юккъахь. Иштта аьлла цунна хьокъехь Маймун бин Михранас: «أتيت المدينة فسألت عن أفقه أهلها». Мединате веира со, оцу Мединатехь уггар динах кхеташ болчу нахах лаьцна хаьттира ас: «فدفعت إلى سعيد بن المسيب فسألته». ТӀаккха со хьажийра-кх СаӀид ибн ал-Мусаййиб волчу тӀе, цуьнга хеттарш дира ас. Иштта тоьшалла дина шена Ӏелам наха, Ӏилма ду аьлла ву-кх СаӀид ибн ал-Мусаййиб. Ӏилма муха хир дацара цуьнгахь, баккхий асхьабашкара Ӏилма цо хьаэцна хилча? Ӏумарера, Ӏусманера, Ӏелигара, Ӏаишатера, Умму Салама, Абу ХӀурайратера Ӏилма хьаэцна хилча, цуьнгахь муха хир дацара и Ӏилма? Цуьнан Ӏибадатах лаьцна-м вай дийцаш цецдовр долуш, дийца хан тоьар йоцуш, цунах цхьа дакъа хьахор ду-кх вай. عن ابن حرملة عن سعيد بن المسيب أنه قال: Ибн Хьармалас боху, СаӀид ибн ал-Мусаййибс элира: «ما فاتتني الصلاة في الجماعة منذ 40 سنة». 40 шарахь жамаӀатца ламаз дар цхьазза а юкъара даьлла ма дац шен. 40 шарахь, 40, 40 шарахь цхьазза а жамаӀатца ламаз дар юкъахь дитина ма дац шен. СубхьаналлахӀ. Тахана масанне ламаз юкъара долу вай, жамаӀатца дар. Иштта боху СаӀид ибн ал-Мусаййибс: «ما أذن المؤذن من 30 سنة إلا وأنا في المسجد». Цхьа а муаззинс азан дина ма дац, 30 шар чохь ша аса маьждиг чохь волуш бен. Эс 30 шарна юккъахь цо азан мел до маьждиг чохь вара со. Ойла е ахьа эцу хӀуманна, хӀай лераме бусулба ваша. Азан деш 30 шар чохь цхьазза а маьждигал арахь хилла вац иза азан дечу хенахь. Даим маьждиг чохь хилла иза. 30 шо-м дуьйцур дац, кӀиран чохь маьждигехь хуьлий те вай? Иштта баха цунах лаьцна ӀабдулмунӀим бну Идрис عن أبيه قال: صلى سعيد بن المسيب الغداة بوضوء العتمة 50 سنة. СаӀид бин Мусаййибс ламаз дора боху, пхьуьйра ламаз, ламаз оьций, эцу пхьуьйра ламаз эцна долу ламаз царна Ӏуьйра ламаз дина цо 50 шарахь. 50 шарахь пхьуьйра ламаз оьций, эцу ша пхьуьйра ламазан эцна долу ламаз царна Ӏуьйра ламаз деш хилла цо. Субхьана Рабби. Буьйсанна вуьжуш ца хилла боху маьӀна ду-кх иза. 50 шарахь буьйсанна вуьжуш ца хилла-кх иза АллахӀна Ӏибадат деш. Даима АллахӀна Ӏибадат деш. Пхьуьйра ламаз дина, ламаз оьцуш, цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз хан кхаччалц АллахӀна Ӏибадат деш. Я тахана мел дийшина хьоьхку вай, масала. Масала, я тахӀаджуд дуьсу вай, витр ламаз дуьсу вай. Гуттар а галдаьлларг Ӏуьйра ламаз дуьсуш а хан ю. Иштта аьлла-кх СаӀид ибн Мусаййибс: «ما فاتتني التكبيرة الأولى منذ 50، وما نظرت في قفا رجل في الصلاة منذ 50 سنة». 50 шарна юккъахьа цхьазза а такбиратул ихьрам, имамо «Аллаху акбар» аьлла, дуьххьара «Аллаху акбар» аларра, и цхьазза а юккъах дисина ма дац шен. Аьлча и цхьазза а тӀаьхьа висина ма вац ша цунна. Даим шен хенна ламазна хьавогӀуш хилла ву-кх ша. 50 шарахь чохь ду иза. Цхьазза а юккъара ца даьлла хьуна цунна ламазан тӀаьхьа висар. Цундела вай Ӏелимнаха ма-алларра, иза ламазан хьалхе дӀавахар, цу ламазан лерам барх ду иза боху. 50 шарна юккъахь, 50 шарна юккъахьа цкъа а нехан вортош гина ма вац ша. Аьлча даим хьалха могӀарехь хилла ву ша, шел хьалха могӀарехь стаг гина а вац шен. Нехан вортош гина а яц шен. Церан асар кӀаг гина а бац шен. ХӀунда аьлча даима хьалха могӀарехь хуьлан дела. И ду-кх и Ӏибадат, и ду-кх и АллахӀах кхерар, АллахӀ везар. Царна хууш, цунна хезна хиллера пайхамар хьадисаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Баккъала аса маьждиге воьдуш волу стаг, цо ког мел боккху АллахӀа цунна дика дӀаяздеш ду, къа цунах дӀадоккхуш ду. Иза ламазе ваха и ният мел ду цунна, ламазе араваьлла, ламаз Ӏалашо йолуш и воьдуш мел ву, ламазехь волуш санна дӀаяздеш ял ю цунна. И ламазе, хӀора ламазе мел воьду АллахӀ Дала ялсаманехь юхуш хӀусам ю цунна. И хьадисаш хезна хиллера-кх СаӀид ибн ал-Мусаййиб. Иза хьадисашца Ӏамал еш хиллера-кх цо. Ибн Хьармалас боху, СаӀид ибн ал-Мусаййиб цхьана дийнахь бӀаьрг лозуш вара иза, бӀаьрг дика са ца гуш. Цуьнга элира: «لو خرجت يا أبا محمد إلى العقيق فنظرت إلى الخضرة لوجدت لذلك خفة». Ай Абу Мухьаммад, цуьнан кунья ю иза, СаӀиди. Хьо араваьлча, и беш йолчу, цхьа жимма арахь хьо хьаьжча, хьалайолуш йолу баьццара бецашка а, мелла а паргӀато хир яра-кх, мелла а атта дика хир дара-кх хьан сагарна. СаӀидо элира-кх: «فكيف أصنع بشهود العتمة والصبح؟» Ша ара а ваьлла цига хьоьжуш ша лелачу хенахь а, тӀаккха пхьуьйра ламазна а, Ӏуьйра ламазна а маьждиге вахар хӀун дийр ду ша? Цига а вахане хан ма яц шен. Ткъа Ӏуьйра ламазе а, пхьуьйра ламазе а маьждиге мила гӀур ву тӀаккха? Цунна хезна хилла-кх пайхамар дош, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кхаъ баьккха ахь, боху пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Боданашкахь маьждиге лелаш болчу нахана кхаъ баьккха ахь, кханлерчу къематдийнахь кхоччуш нур хир ду царна. Боданашкахь маьждиге лелаш берш муьлш бу? Ӏуьйра ламазна а, пхьуьйра ламазна а маьждиге лелаш берш бу-кх уьш. Ламаз дукха долуш, марха дукха долуш хилла ву СаӀид ибн ал-Мусаййиб. Марха дукха кхобуш хилла цо. Хьаж дукха деш хилла цо. Цуьнгара дийцина цо 40 хьаж дина аьлла. 40-за цо хьаж дина аьлла дийцина цуьнгара. 40 раз. Къатадас аьлла-кх цунах лаьцна: «ما رأيت أحدا أعلم بالحلال والحرام من سعيد بن المسيب». СаӀид бин Мусаййиб санна, хьанал дерг, хьарам дерг девзаш стаг гина ма вац шена, боху Къатадас. Иштта АллахӀ Дала цунна делла хиллера СаӀид ибн Мусаййибан гӀан тидар. И гӀан тидар цхьа Ӏилма ду иза. АллахӀа делла хиллера цунна и Ӏилма. ГӀан туьдуш хиллера цо. Цхьана дийнахь цхьа стаг ван а веана цунна. Цунна тӀе цо элира: «ХӀай СаӀид, баккъалла а гӀенах гина шена Ӏабдул-Малик бин Марван бохуш волу халиф. И лаьтта вахьа а вижина ас. Цунна букъа тӀе йиъ метте гӀорт волу дӀаюьйгӀира ша. Ша богӀам санна, масалан, йиъ дечиг юьйгӀира ша цунна букъах». ТӀаккха СаӀида элира: «ما أنت رأيتها, хьуна гина гӀан дац иза», аьлла. Цу стага элира: «Дуй, шена гина гӀан ду», аьлла. ТӀаккха СаӀида элира: «Я ахь шега хьадуьйцу иза, я ша хьуна цунах гӀан ца туьду». ТӀаккха цу стага элира: «ابن الزبير رآها, Ибн Зубайран гина ду хьуна и гӀан», аьлла. Цо ваийтина ву ша хьоьга и гӀан дийца аьлла. ТӀаккха СаӀид ибн Мусаййиба элира: «Нагахь санна хьуна гина гӀан бакъ далахь, Ӏабдул-Малика вуьйр ву хьуна иза. Ибн Зубайр вуьйр ву цо. Цу Ӏабдул-Малик бин Марван цунна букъах хьавер ву аьлча, цунна тӀаьхьенах хир ву виъ халиф». Цо тида ма-тиддара хила а хилира и гӀан. Иштта цхьа стаг веира цунна СаӀид ибн Мусаййибан тӀе, цо элира: «ХӀай СаӀид, баккъалла а гӀенах шен цергаш вахьийгаш гина шена. Цул тӀаьхьа ша и цергаш дӀаюхкуш гина шена». СаӀида элира: «إن صدقت رؤياك دفنت أسنانك من أهل بيتك». Нагахь санна хьуна гина гӀан бакъ далахь, хьайн доьзалах болу нах дӀабухкур бу ахь. Аьлча уьш кхелхар бу, уьш ахь дӀа а бухкур бу аьлла. Иштта хила а хилира иза. Бакъдерг дӀаолуш, бакъдолчух озалуш хилла вац СаӀид ибн ал-Мусаййиб. Ӏабдул-Малик бин Марван халиф, цхьана дийнахь ван а веана Мединате, маьждиг неӀарехь СаӀид бин Мусаййибе хьаввала ала аьлча, шен цхьа а хьашт дац цуьнга олуш хилла цо. Шен цхьа а хьашт дац халифе, я халифе а дац шега цхьа а хьашт. Ӏабдул-Малик бин Марван дӀаваьллачу хенахь, цуьнан кӀант цунна байӀат де аьлча, юхакхетта хилла иза байӀат ца деш. И бахьана долуш хьа а лаьцна, цо байӀат ца дар бахьана долуш, 60 шед тоьхна а хилла цунна. И хилла вац паччахьашна йисте юхуш, амирашна йисте юхуш, царна гергахь лакхавала гӀерташ, цаьргара даьхних сатуьйсуш хилла вац иза. Иштта СаӀид ибн ал-Мусаййиб, цуьнга ехна хиллера халифо шен кӀантана цуьнан йоӀ. Амма СаӀид ибн ал-Мусаййиб юхавелира, и реза ца хилира халифе кӀанте шен йоӀ яхийта. Тахана цхьаберш санна, дуьненан даьхний, дуьненан хазаллаший, эцу хӀуманна тӀаьхьаваьлла лелаш вацара СаӀид ибн ал-Мусаййиб. Тахана-м адам, жимма а даьхний далахь, уггар хьалха нахаца шен йоӀ маре лучу хенахь дукха хьолехь, хьовш берг, цуьнан даьхни дуй, цуьнан машен юй, цуьнан тӀекӀалйина хӀусамаш юй, цуьнга хьовса. Динехь муха ву техьа, гӀиллакхехь муха ву техьа аьлла, цуьнга хьовсуш вай кӀеззиг а ме ца хуьлу. Амма СаӀид ибн ал-Мусаййиб шен йоӀана тӀе захало даийтинчу хенахь халифин кӀанто цо ца елира иза. Амма цо хьаьнга елира те тӀаккха? Абу ВадаӀас боху, Ибн Аби ВадаӀас боху: «كنت أجالس سعيد بن المسيب ففقدني أياما». СаӀид ибн ал-Мусаййиб волчу, цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш, цунна хьалха охьахуьйсуш вара со. Цхьана дийнахь ша лехира цо. Денош а делира ша и волчу ца вогӀуш. «فلما جئته قال: أين كنت؟» Ша и волчу веанчу хенахь, жимма хан яьлла ша ваза веанчу хенахь шега элира СаӀида: «Хьо мичахь вара?» аьлла. «قلت», ша элира: «توفيت أهلي فاشتغلت بها». Шен хӀусамнана дӀакхелхинера, цунах вар ца хуьлуш виснера ша. «فقال: ألا أخبرتنا فشهدناها؟» Ахь хаа хӀунда ца хаийтира, шаьш догӀур ма дара хьуна, элира СаӀида. «ثم قال», цул тӀаьхьа элира СаӀид ибн ал-Мусаййиба: «هل استحدثت امرأة؟» Ахь керла цхьа а зуда ялийний ахь тӀаккха хьайна? «قال أنا، فقلت: وتفعل؟ فقلت: يرحمك الله، من يزوجني؟» Ша элира СаӀиде: «АллахӀа къинхетам бойла хьоьх, шега хьан йоуьйтур ю хӀусамнана? وما أملك إلا درهمين أو ثلاثة, шен цхьа дирхӀам я кхо дирхӀам я кхин ахча ма дац шен. Ша къен стаг ма ву, шега хьан лур ю хӀусамнана, хьан йоуьйтур ю шега?» «قال: أنا», СаӀида элира, ша йоуьйтур ю. Ша элира: «وتفعل؟ И дийр дара ахь?» аьлла, цецваьлла. СаӀида элира: «نعم, хӀаъ». «ثم تحمد وصلى على النبي صلى الله عليه وسلم». Цул тӀаьхьа АллахӀна хастам бина, пайхамарна салават диллина, صلى الله عليه وسلم, ши дирхӀам урдо а хӀоттийна, шен йоӀ маре елира шега СаӀида. «فقمت وما أدري ما أصنع من الفرح». Ша хьалаиккхира дукха самукъадаьлла, ша хӀун дийр ду ца хууш. «فصرت إلى منزلي وجعلت أتفكر فيمن أستدين». Со сайн хӀусаме ваха юхавирзира боху Ибн Аби ВадаӀас. Со юхавирзина воьдуш ойла йора ас, хьаьнгара декхар доккхур дара техьа. «فصليت المغرب», цул тӀаьхьа маьркӀажа ламаз дира ша, «ورجعت إلى منزلي», сайн хӀусаме юхавирзира со. Со цхьаъ вара ша, боху, ша вара ша. Марха достуш вара ша оцу дийнахь, марха долуш вара ша. Цул тӀаьхьа марха даьстира ша. Ша марха дохуш волуш, ша хӀума юуш волуш, «فإذا ببابي يقرع». Шен неӀ юкъа етташ. НеӀ еттачу хенахь, «فقلت: من هذا؟» Ша элира: «Мила ву цигахь? Мила ву неӀ еттарг?» «فقال: سعيد». СаӀид ву, элира, жоп делира неӀ еттачо, СаӀид ву аьлла. «ففكرت في كل من اسمه سعيد إلا سعيد بن المسيب». Массо а СаӀид йолчу, СаӀид цӀе йолуш волчу стеган хьокъехь ойла йира ша. Амма СаӀид ибн ал-Мусаййиб виссалц. И виссалц кхин мелларг коьрта чу веара шена боху. «فإنه لم ير 40 سنة إلا بين بيته والمسجد». ХӀунда аьлча и СаӀид ибн ал-Мусаййиб виссалц кхин мел волчун ойла йира ша, СаӀид шен цӀе йолуш волу. И СаӀид ибн Мусаййиб шен коьрта чу хӀунда ца веара хьуна аьлча, 40 шарна юккъахь и нахана цкъа а гина вацара кхечанхьа воьдуш, шен хӀусам чуй, маьждиг чуй бен. Субхьана Рабби. Шен хӀусам чу маьждиг, маьждиг хӀусам, хӀусам маьждиг. Иштта ламазе воьдуш, ламазера ваьлча цӀа вогӀуш. Кхин некъ бан а бацара СаӀидан. Маьждигца дог хӀоттаделлачу арахь вара СаӀид ибн Мусаййиб. Пайхамара ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къематдийнахь цхьанна ӀиндагӀ доцучу дийнахь АллахӀа шен Ӏарш ӀиндагӀе хӀоттор ву-кх цхьаъ, Цу ворхӀаннах цхьа стаг хьахийна-кх. Цу ворхӀаннах цхьаъ ву-кх шен дог маьждиг царна хӀоттаделла волу стаг. Царах вара-кх СаӀид ибн Мусаййиб. 40 шар чохь нахана гина вацара-кх и кхин цхьаннахь лелаш, маьждиге, хӀусаме вахарна. Тахана цхьаболу нах а и маьждиг диссалц массо а метта леларца бовзуш хуьлу-кх. Цхьа хьенан динарг вевза хьуна, муьлхха долу цхьа даим кафе чохь хӀур буьйцу, хӀаъ, и вуьйцу. И даим догӀу азартный играшах ловзуш верг, хӀаъ, и вуьйцу. Маьждиг диссалц массанхьа хуьлу-кх, массанхьа дукхахболчеран некъ. Иза маьждигера вар некъ чӀогӀа кӀезиг хуьлу тахана. Амма СаӀид ибн Мусаййиб 40 шар чохь, ойла е ахьа, нахана гина вацара-кх цхьаннахь воьдуш, маьждиг, хӀусам. ХӀусам, маьждиг. Цундела ша ойла йина массо а СаӀид цӀе йолчу стеган хьокъехь. Амма СаӀид ибн Мусаййиб шен коьрта чу ца веара. فخرجت فإذا سعيد. Ша неӀ хьайиллира, ша араваьлча лаьтташ СаӀид ибн Мусаййиб ву-кх. Шена и гинчу хенахь шена моьттинера, иза ша иштта дина долчух дохко а ваьлла, ойла а йина, ойла хийцаелла виъна те аьлла ойла йира ша. Цул тӀаьхьа ша элира: يا أبا محمد، ألا أرسلت إلي فآتيك؟ Хьо хьан вогӀучул ахь цхьа ваийтинехьара, ша вогӀур ма вара хьуна тӀе. Шен шайх ву, цуьнгара Ӏилма хьаоьцуш ду, товш ма дацара. Ахь цхьа хьаваийтинехьара, ша дӀавогӀур ма вара аьлча, СаӀида элира: لا, хӀан-хӀа, أنت أحق أن تؤتى. Хьо тӀехь хьакъ ду хьо волчу тӀе ван. إنك كنت رجلا عزبا فتزوجت. Хьо баккъалла а зуда ялоза вара хьо, зуда йоцу стаг вара хьо ша. ХӀинца ахь керла зуда ялийна ву хьо. فكرهت أن تبيت الليلة وحدك. Ахь айхьа буьйса яккхар ца дийзира шена. وهذه امرأتك. ХӀара хьан хӀусамнана ю хьуна аьлла, шен йоӀ хьаялийра цо. Шен йоӀ хьа а ялийна, шен йоӀ ша йолчу неӀар чу а яьккхина, жима неӀарх юха а ваьлла, юха а вирзина дӀавахара СаӀид. ЙоӀ дукха чу яьлча, فسقطت المرأة من الحياء. Дукха эхь хетта лаьтта охьавижира иза. Цул тӀаьхьа ша лулахой хьакхайкхира, шен нанас кхаа дийнахь иштта меттаялийра иза. Цул тӀаьхьа боху цо: فإذا هي من أجمل الناس. Баккъалла а шен СаӀидо, шен елла йолу, шен йоӀ шега маре елла йолу, 2 дирхӀамнах. Тахана инзаре урдонаш хӀиттой, эзарнашкахь ахча чу а тухий нахана. И урдо хьаладоккхий, тӀамах лакхабоккхий, маре яха хууш йолу йоӀ маре а ца йохуьйтуш, зуда яло гӀерташ волчу стагана зуда яло аьтто а ца беш, нахана халонаш ечарах вацара СаӀид ибн Мусаййиб тахана берш санна. 2 дирхӀамна маре еллера цо шен йоӀ, амма шен йоӀ цо къонахчуьнга еллера. Цул тӀаьхьа боху Ибн Аби ВадаӀас: فإذا هي من أجمل الناس. ЙоӀ уггар хаза а йолуш яра иза нахах. Зударех уггар хаза яра шена гинчарах. وأحفظ الناس لكتاب الله. Къуръан уггар чӀогӀа дагахь хуучарах яра иза. وأعلمهم بسنة رسول الله صلى الله عليه وسلم. Пайхамаран суннат тӀех чӀогӀа девзачарах яра иза. وأعرفهم بحق الزوج. Шен хӀусамден хьакъ девзачарах яра иза. Тахана ма кӀезиг хуьлу-кх шайн хӀусамдайн хьакъ хууш болу зударий. Ша хӀун лело деза шен хӀусамден хьокъехь хууш болу зударий ма кӀезиг хуьлу-кх тахана. Иштта хӀусамдай шайн хӀусамненан хьокъехь шена долу хьакъаш хӀун ду хууш берш ма кӀезиг хуьлу-кх. فمكثت شهرا لا آتي سعيد بن المسيب. Иштта цхьа бутт белира юха ша СаӀид ибн Мусаййиб волчу вахаза. Иштта кхин а дуьйцу, эс дийцарх лаьцна, СаӀид ибн Мусаййиб волчу ваха ша араваьлча, цуьнан йоӀа элира, цуьнан хӀусамнано, хьо мича воьдуш ву аьлла. Иштта СаӀид ибн Мусаййиб волчу Ӏилма Ӏеца воьдуш ву ша аьлча. Цуьнан йоӀа элира, ваха, СаӀид ибн Мусаййибан Ӏилма шегахь ду хьуна дерриге, ша дӀахьоьхур ду хьуна аьлла. Цхьа бутт хан елира боху Ибн Аби ВадаӀас ша СаӀид ибн ал-Мусаййиб волчу ваха ас. ثم أتيته وهو في حلقة فسلمت فرد علي السلام. Цул тӀаьхьа ша СаӀид ибн Мусаййиб волчу вахара, и шен Ӏадатехь ма-хиллара, го бина нахана Ӏилма дӀахьоьхуш вара, ша салам делира, шегара салам хьаийцира цо, шега кхин къамел ца дира цо, нах хьала а гӀевттина дӀасабовллалц. فلما لم يبق غيري قال: ما حال ذلك الإنسان؟ Нах дӀабевллачул тӀаьхьа ша, ша висича, элира шега: «Муха ду цу адамийн хьал?» аьлча, шен йоӀ юьйцуш ву иза. «Муха хета хьуна, хьал муха ду цуьнан?» فقلت, ша элира: خير يا أبا محمد، على ما يحب الصديق ويكره العدو. Дикачу хьолехь ю, алхьамдулиллахӀ. ДоттагӀчун дезар долуш, мостагӀчун дезар доцуш долчу хьолехь ю иза. Значит, мостагӀчуьнга лалур доцуш, цо дикачу хьолехь ю иза. ТӀаккха СаӀида элира: إن رابك شيء فالعصا. Хьо реза воцуш хӀума хилахь, Ӏаса тохахь, аьлла. فانصرفت إلى منزلي فوجه إلي ب20 ألف درهم. 20 ألف درهم. Цул тӀаьхьа ша хӀусаме юхавирзира, ша хӀусаме юхавирзинчу хенахь СаӀида шена сагӀина делира-кх, 20 эзар дирхӀам делира шена. 2 дирхӀам, 3 дирхӀаме доцуш хилла волу Ибн Аби ВадаӀа, хӀусам шен йоӀ маре елла а ца Ӏаш цуьнга. Кхин а 20 эзар дирхӀам делла-кх цо цунна, бисмиллахӀ аьлла, сагӀина. Иштта хилла-кх СаӀид ибн ал-Мусаййиб бохуш волу къонах. Иштта СаӀид ибн ал-Мусаййиб, цуьнан хаза дешнашах ду-кх, цо аьлла долу дешнашах: ما أكرمت العباد أنفسها بمثل طاعة الله عز وجل. АллахӀ лайш шайн догӀмаш лерам ма ца бина цхьанна хӀуманца АллахӀан муьтӀахь хиларе терра, АллахӀан муьтӀахь хиларе санна. Цу АллахӀан муьтӀахь хиларца шайн догӀмашна уггар чӀогӀа лерам иштта бийр бу-кх цара. ولا أهانت أنفسها بمثل معصية الله. Цхьанна хӀумано церан догӀмаш сийсаз ма ца дина АллахӀан Ӏеса хиларо терра. وكفى بالمؤمن نصرة من الله أن يرى عدوه يعمل بمعصية الله. Кхачам бу-кх муъмин волчу стагана, бусулба стагана АллахӀера цунна гӀо хиларехь, шен мостагӀчо Ӏеса хӀуманаш лелош цунна гар. Хьан мостагӀчо Ӏеса хӀуманаш лелош хьуна гар, и толам кхачаме бу-кх хьуна АллахӀера. Иштта аьлла СаӀид ибн ал-Мусаййибс: ما أيس الشيطان من شيء. ШайтӀано цхьанна хӀумангахь дог дуьллур ма дац, إلا أتاه من قبل النساء. Ша и дог цхьанна хӀумангахь шайтӀано дог дуьллур ма дац, зударий агӀор и шайтӀа вайна хьадогӀуш ме фитан дахьаш. ШайтӀа массо а хенахь стаг галваккхийча, массо а некъах хьатӀедогӀу иза. Амма цхьа а некъ шен чекх ца баьлча, зударийн некъах хьалха хьадогӀу иза. Зударшца адам галдоккху цара. СаӀид ибн Мусаййибс боху иза, шен 84 шо кхаьчна ша волчу хенахь. 84 шо шен кхаьчна а волуш, цхьа бӀаьрг гуш боцуш, важа бӀаьрг баа боцуш волу СаӀида боху: «ما شيء أخوف عندي من النساء». Зударел чӀогӀа ша кхоьруш хӀума дан а дац. Зударел чӀогӀа фитнах ша кхоьруш долу хӀума дан а дац боху СаӀид ибн Мусаййибс. Цундела аьлла-кх, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма аьлла: «Баккъалла а ша дӀаваьлча, боьрша нахана тӀех зенехь болу ша буха дуьтуш хӀума а ма дац зударел а». АллахӀа лардойла вай церан фитнах. Иштта аьлла-кх СаӀид ибн Мусаййибс: «إن الدنيا نزلة وهي إلى كل نزل أميل». Баккъалла а хӀара дуьне сийсаза хӀума ю-кх. Баккъалла а сийсаза волчу стаге тӀех чӀогӀа тевжина а ду-кх хӀара дуьне. «وأنزل منها من أخذها بغير حقها وطلبها بغير وجهها ووضعها في غير سبيلها». ТӀаккха эцу дуьненал тӀех сийсаза стаг ву-кх иза эца хьакъ доцучу агӀо хьаэцна волу стаг. Лаха дезаш доцучу агӀо лехна волу стаг, аьлча хьарам некъаца. ТӀаккха и дуьне вахьадилла дезаш доцучу метте вахьадиллина волу стаг, аьлча ша доккхуш долу даьхни, ша доккхуш долу рицкъ хьарам даккха а доккхуш, и хьарам некъа вахьадуьллуш волу стаг, иза кхин а сийсаза ву-кх. Иштта СаӀид ибн ал-Мусаййиб лазар кхечира цуьнга. Лазар кхаьчча меттахь Ӏуьллуш вара иза. Ша Ӏаччахь иштта букъ дӀатахьийна а волуш ламаз дора цо хьалагӀатта йиш йоцуш, шен кортаца иштта ишар еш. Цуьнан зерате веана волу НафиӀ бин Джубайр. И чу веанчу хенахь СаӀид ибн ал-Мусаййиб кхетам чуьра ваьлла вахьавоьжна вара. НафиӀо элира: «وجهوه، ففعلوا فأفاق». Къилба долчу агӀо дӀаверзо СаӀид аьлла. Къилба долчу агӀо дӀаверзийра цара, СаӀид меттавеара. СаӀидо элира: «Ша къилба долчу агӀо верзо хьан аьлла шуьга?» НафиӀо элира шуьга аьлла. Цара элира: «ХӀаъ, НафиӀас аьлла». Ткъа СаӀидо элира: «لئن لم أكن على القبلة والملة، والله لا ينفعني توجيهكم فراشي». ВаллахӀи, ша нагахь хӀокху динехь вацахь, я къилбан охӀланах вацахь, ламаз деш ша вацахьа, ша аша къилбанехьа верзоро цхьа а шена пайда бийр ма бац. СубхьаналлахӀ. Тхан ламаз еш воцуш, ламаз деш воцуш, къилбане воьрзуш воцуш хӀокху дуьнен чохь ша мел ву, и стаг мел къилбанехьа верзорах и веллачул тӀаьхьа, къилбан тӀе и верзорах и кхелхинчул тӀаьхьа ма пайда бахьар бац цунна. ХӀокху дуьнен чохь волуш иза къилбан тӀе а воьрзуш, ламаз деш, хӀокху динехь и хилла вацахь. Иштта СаӀид ибн Мусаййибс аьлла хилла-кх: «اللهم إنك تعلم أني لم أكن أتركها إلا لأصون بها حسبي وديني». Шегахь цхьа кӀезиг бух дитина динарш хилла цо. Цо аьлла-кх: «Я АллахӀ, хьуна хаьа-кх ша хӀара динарш дитина доций, шен дин а, шен тайпа а ша лардар дуьхьий бай». Шен халифо билгалдаьккхина ахча долушехь цаьргара ахча хьаоьцуш ца хилла цо. Цаьргахь цхьадолу зуламаш бахьана долуш, цаьргахь цхьадолу сакхташ бахьана долуш, цаьргара и даьхни хьаоьцуш ца хилла цо. Ша шен куьйга даьккхина даьхни йохка-эцар лелош, иштта Ӏаш хилла СаӀид ибн ал-Мусаййиб. Иштта дӀакхелхира СаӀид ибн ал-Мусаййиб. И дӀакхалхар а 94-чу шарахь дӀакхелхина иза хӀижри, Валид бин Ӏабдул-Малик халифа волчу хенахь дӀакхелхина иза. И дӀакхелхина долу шо Санатул-ФукъахӀа аьлла цӀе тиллина хилла цунна, Ӏелимнехан шо аьлла. Иштта хӀунда аьлла, эцу шар чохь дукха Ӏелим нах дӀакхелхина эцу шар чохь. СаӀид ибн Мусаййиб, тӀаккха Ӏурват бин Зубайр, баккхий Ӏелим нах дӀакхелхина шо хилла иза, цундела цӀе тиллина хилла эцу шаре Санатул-ФукъахӀа аьлла. Иштта дийцар дара СаӀид ибн Мусаййибах лаьцна. Иштта хилла вай хьалха хилла болу салафаш, церан Ӏибадат, церан Ӏилма, церан нахаца йолу юкъаметтиг. АллахӀ Дала къинхетам бойла цунах, АллахӀ Дала цуьнца цхьаьна Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀиттойла вай цуьнца, Пайхамарца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай дика хилла болу салафашна тӀаьхьадаза АллахӀа ийман лойла вайна, эццехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.